Республикӑри ача-пӑча клиника больници инфекци чирӗсен ҫуртне 1969-мӗш ҫулта хута янӑ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑскер самай кивелнине шута илсе ӑна ҫӗнӗрен хӑпартма йышӑннӑ. Строительство ӗҫӗсем вара малтан палӑртнинчен кая юлса пыраҫҫӗ. Паян унта республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе килчӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницин инфекци корпусӗнче ҫулсерен Чӑваш Енри мӗнпур районсенчен 9000 ытла ача медицина пулӑшӑвӗ илет. Ҫӗнӗ корпуса кӑҫал ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута ямалла пулнӑ, анчах та строительство ӗҫӗсен тапхӑрӗ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Шел пулин те, вот ҫак больница корпусӗ срок, ну, палӑртнӑ вӑхӑтра хута кӗртеймест. Паллах, ҫак самантсем проектно-сметная документаци япӑх туни пирки. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр умра тӗллев лартрӑмӑр. Малалла ҫавӑн пек йӑнӑшсем ан пулччӑр тесе эпир тӗрлӗ енлӗ строительство ӗҫӗсене йӗркелессине пӗтӗмӗшле пӗр ҫӗре пухасшӑн. Ҫавӑнпа та ҫак пӗр ҫӗрте пулать проектсене тӑвасси, пӗр ҫӗрте пулать строительство ӗҫӗсене пӑхса йӗркелесе пырасси, пӗтӗм тепӗр ҫӗрте пулать эксплуатацине кӗртесси. Ҫапла прокуратура тӳрлетӳсем кӗртнӗ хыҫҫӑн тепӗр хут документсене экспертиза витӗр кӑлармалла пулса тухнӑ. Реконструкци ӗҫӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 445 миллион тенкӗ. Паян кунта шалти тирпей-илем ӗҫӗсем тума пуҫланӑ. Ҫӗнӗ корпуса хута ярсан инфекци чирне ҫаклатнӑ ачасем сыватмӑша килекен ытти ачасемпе хутшӑнмаҫҫӗ. Вӗсем валли уйрӑм алӑк пулӗ. Палатӑсенчех медицина пулӑшӑвӗ пама пултарӗҫ. Калӑпӑр, унччен ӳпке рентгенне тӑвас пулсан урӑх пӳлӗме коридорпа каймалла пулнӑ пулсан малашне куҫса ҫӳрекен аппарат пулӑшӗ. Кашни ача уйрӑм палатӑра выртӗ, унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшӗ те пепкисемпе пӗрлех юлма пултарӗ. Хатӗрсене пӗтӗмпех туяннӑ ӗнтӗ, юсав ӗҫӗсене вӗҫлесен тӳрех вырнаҫтарма май килӗ. Олег Николаев сыватмӑша ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хута ямаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.